Merhaba arkadaşlar, ben 11C sınıfından Deniz Sağda. Bugün sizinle karışım sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz, bu dört kap arasındaki karışım, bu dört kaptaki karışımların farklarını istiyor ve A şıkkında hangisi en az derişimde? Hangisi en az derişimde burada? A kabında 100 gram su varsa 6 tane toplar. B kabında 100 gram suya 12 tane toplar. C'de 50 gram suya 6 tane toplar. D'de 100 gram suya 3 tane toplar. Bu yüzden D diyoruz. Hangi ikisi, B şıkkında tabi bu, hangi ikisinde aynı miktarda toplardır diyoruz. Burada B ve C olacak çünkü B'de 100'e 12, C'ye ise 50'ye 6 oranladığımızda eşit çıkıyor. Bunda da A'yı C'ye çevirmemiz için ne yapmamız gerektiğini soruyoruz. A'da 100 gram suya 6 varsa C'de de 50 gram suya 6 olduğu için A'daki suyu buharlaştıracağız. Yani evaporate water. İkinci sorumuza geçiyoruz. What is the percentage of concentration of 75 gram of ethanol dissolved in 425 gram of water? Yani 75 gram etanol 425 gram suyun içine çözünüyormuş. Bu karışımın yüzdesi nedir? 75 bölü 75 artı 425 edecek. Niye? 75 artı 425 karışımın kütlesi ediyor. Çözünen bölü karışımdır. Ki onun yüzdesini bulmak için de yüzde çarpıyoruz. Bu yüzden bunda da 75 bölü 500 olduğundan yüzde 15 ediyor. Şimdi 3. sorudan devam ediyoruz. İsterseniz okuyabilirsiniz. Ben direkt başlıyordum. D eşittir M bölü V. Yani mass over volume. Oradan bize density vermiş. 0,98. O da eşitmiş M over 500. 500 mililitre. Oradan M 490 gram ediyor. ...490 gram sıvımız varmış. Onu bir de onu eklediğimizde toplam karışımın kütlesini ediyoruz. Sonra onu da ona böldüğümüz zaman da karışımın yüzdesi geliyor. Çarpı 100 ediyoruz. O da işte %2. Sonraki sorumuza geçiyoruz. Okumak isterseniz uzayabilirsiniz. Toplam karışımın kütlesi 600 grammış. Bu %40'mış. Yani 60. Yani şöyle diyecek. Eğer 600'de 100 ise 40'ta nedir? İşlemini orantısını yapacağız. Oradan oranladığımızda x 240 geliyor. Sonraki sorumuza geçiyoruz. Okumak isterseniz uzayabilirsiniz. %20'lik bir karışımımız var. O x bölü 160. O x bölü 160 çarpı 100'müş. Oradan x 32 gram ediyor. Ve diğer karışımımızda da 42 bölü 200 çarpı 100'ü istiyor bizden. O da %21 eder. Bu 42'yi nasıl bulduk diye soruyorsanız, o ilk aşamada bulduğumuz 32 gramı yeni gelecek 10 gram şekerle topladık. 42 gram etti. O tüm toplam karışımda o ilk 160 gramlık karışıma 10 gram sugar ve 30 gram su eklediğimiz için ortaya çıktı. Oradan 250 ve toplam yeni concentration 21. Ve sonraki konuya geçiyoruz. Soruyu okumak isterseniz durdurabilirsiniz.
Bu ppm ppb sorusu. ppm ppb'de gram solute over gram solution veya ppm ise de 10 üzeri 6 ile çarpıyoruz. Buradan 0,02 bölü 1000 çarpı 10 üzeri 6'dan 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 6'dan 2 çarpı 10 etti, o da 20 ppm. Sonraki sorumuza geçiyoruz. Okumak isterseniz durdurabilirsiniz. Yine ppm'i istiyor. 4,4 çarpı 10 üzeri 3. Çünkü miligram. Miligram olduğu için 10 üzeri 3 diyeceğiz. Sonra onu 10 üzeri 3'e böleceğiz yine. Niye? Çünkü 10 üzeri 3 gram su varmış. O da ne ediyor? Ondan sonra 10 üzeri 6, 10 üzeri 9'a çarpacağız. Yanlış dedim. 9'da çünkü yok pardon. ppm istediği için 10 üzeri 6 ile çarpacağız. O da 4 çarpı 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 10 üzeri 6'dan onlar birbirini götürüyor. Sadece 4,4 ppm kalıyor. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Okumak isterseniz uzayabilirsiniz. Burada ppb'yi istiyor. Yani 10 üzeri 9'a çarpacağız. Şimdi 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 2,5 çarpı 10 üzeri 5 çarpı 10 üzeri 9. O da eşittir ne ediyor? 1 bölü 2,5 çarpı 10 üzeri 2. O da eşittir 40 ppb. Sonraki sorumuza geçiyoruz. Okumak isterseniz durdurabilirsiniz. Yine ppb'yi istiyor. Bu sefer 8,8 çarpı 10 üzeri eksi 3. Niye 8,8 miligrammış? Onu 4 çarpı 10 üzeri 4 gram suya böleceğiz. Ve 10 üzeri 9'a çarpacağız. O da eşittir ne ediyor? 2,2 çarpı 10 üzeri 2. O da 220 ppb eder. Ve şimdi moleküler sorunun çözmeye başlıyoruz. İlk önce büyük M eşittir mol bölü litre solution olacak. Oradan ne geliyor? Molümüz 1,2'ymiş. Bölü karışımımızda 4,8 litreymiş. Evet. Oradan ne geliyor? %25 molar. Yani 0,25. Tamam. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Bu sefer molümüz N eşittir 20 gram bölü molekül mass 40. O da ne geliyor? 0,5 mol. Şimdi molalite neymiş? M eşittir N bölü V'den. O da eşittir 0,5 mol bölü 500 mililitreyi litre olarak alacağız. O yüzden 0,5 edecek.
O da eşittir 1. Yani 1 molalmiş. Son sorumuza geçiyoruz. Yine molalite eşittir N bölü V'den. Bu sefer molalite vermiş. Bizden moligramını istiyor. Yani 0,25 eşittir N bölü 0,3. Oradan N 0,075 eder. Ve eğer NaOH'ın moleküler massi 40 ediyor. Eğer bir de 40'sa ve şunu da bir sileyim. Eksi gibi duruyor. Sıfır virgül 0,75'te ve işte x'tir. Oradan x eşittir 3 gram. Tamam. Sonraki sorumuza geçiyoruz. Bu sefer molality istiyormuş. Molality'nin formülü nedir? Küçük n eşittir n solut n solut olacak üst tarafta ama bu sefer böyle kilogram solvent. Yani bu durumda ne gelecek? 1 bölü 0,5'ten eşittir 2 molar. Ve sonraki sorumuza geçiyoruz. Burada 1,6 eşitmiş 0,4 bölü kilogram voltmuş. Bizden kilogram volt istiyoruz. Burada da kilogram voltu ne ediyor? 0,4 bölü 1,6'dan 0,25 kilogrammış. Yani 250 gram. Sonraki sorumuza geçiyoruz. Burada 3 molar eşitmiş NCH3OH bölü 1,2 kilogram voltmuş. NCH3OH 3,6 mol ediyor. Ki bunun 1 molü 32 gram bölü moldür. Yani 32 gramdır. Eğer 1 molü 32 gramsa 3,6 molü kaç gramdır? 3,6'yı da 32'ye çarpıyoruz. O da 115,2 gram. Tamam, sonraki soruya geçiyoruz. Şimdi yeni konumuz mole fractions. Burada ne yapacağız? 14 gram C5H10
Bu kaç mol ediyormuş? 0,2 mol. C6H12 0,1 mol. Ve C6H6 da 7,8 gramdan 0,1 mol. Toplam molümüz 0,4'müş. Bunda X C5H10 ki bu X de mol fraction eşittir 0,2 bölü 0,4'ten 1 bölü 2. Yani C yani diğerlerininki C6H12'ninki 0,1 bölü 0,4'ten 1 bölü 4. X C6H6'nınki ise 0,1 bölü 0,4'ten yine 1 bölü 4.